Estou no centro histórico de Lugo. Imos comezar un trail co meu amigo Moki, que nos vai levar ata Penarrubia. Un percorrido por lugares case salvaxes e descoñecidos, que parece mentira que estean situados tan preto dunha cidade de case 100.000 habitantes.